Bonjour, merci dass der Astrid Lulling TV um Doc-Kanal kuckt. Dir kënnt des Sendung och dauernd op menger Homepage astridlulling.lu gesinn an lauschteren. Mir diskutéieren de Moment am Agrarausschuss vum Europäesche Parlament iwwer de Virschlag vun der dänescher Agrarkommissarin Fischer-Boel fir eng Reform vun der Wäimaartuerdnung. Ech hu schonn hei am leschte Joer oft doriwwer informéiert. Den 12 September hate mer zu Bréissel an der Agrarkommissioun eng ëffentlech Auditioun vun Experten, dorënner den Direkter vu Vin Moselle Constant Infalt, deen ech virgeschloen hat. Den Här Infalt ass elo no deeër Unhéierung hei bei mir zu Bréissel am Studio. Bonjour Constant Infalt, merci dass Der komm sidd. An et ass jo gewosst, dass Dir an ech an nach vill Wënzer zu Lëtzebuerg an an Europa awer och guer net frou sinn iwwer déi Reformvirschléi, déi d'Kommissarin gemaach huet fir eng Reform vun der Wäimaartuerdnung. Ech hunn och kloer gesot, ech géing mengen, do wiere Schreibtischtäter zu Bréissel um Wierk gewiescht, déi awer och wierklech vu Wäin produzéieren a Wäi verkafen näischt verstinn. Dir hutt vrun allem an där Unhéierung déi pessimistesch Attitüd vun der Kommissioun bloussgestallt, déi de Produktiounspotenzial an Europa wëllt deziméieren, anstatt ze hëllefen, dass mer gudde Wäi produzéieren an dee verkafen an dass och méi Leit es solle mässeg drénken an Europa an iwwerhaupt an der Welt. Kënnt Der soen, wat Är Haaptkritiken un deene Virschléi sinn? Bon, Madame Lulling, éischtens emol Merci fir d'Invitatioun. Ech mengen, et war wichteg, dass mer déi Auditioun och materlieft hunn. Et war wichteg, fir déi verschidde Points de vuen ze héieren. Déi hunn eis awer bekräftegt, op jidde Fall mech haut, dass déi Propositioun vun der Kommissioun, dass déi wierklech nieft der eiser Realitéit läit. Dat heescht, déi Propositiounen, déi do gemaach ginn, déi wäerten eis net weiderbréngen. Eng Reform soll jo een neit Lead brénge fir ee Secteur. Hei menge mer, et soll besser ginn. Hei menge mer, et wär éischter de Contraire. An dogéint musse mer eis wieren. Dat heescht, do sinn Usätz dran, déi den éischte Moment gemengt huet, dat kënnt eventuell e Wee ginn. Mä wat ee méi driwwer nokuckt, dann da gesäit een, datt dat eis an eng Sakgaass féiert. An dat, esou eng Reform, dat nenne mer net Reform. Mer brauchen also Ganz dynamesch Mesuren, déi eis méi no bei de Konsument bréngen. Et ass wichteg, dass mer eis Konsumente besser verstinn, wat se vun och Changementer vu Goût emol wëllen hunn. Mir mussen da ganz op si fir eis jonk Konsumenten, déi nei Generatioun vu Konsumenten, déi eruwiisst. Mir hunn an Europa si mir Als si mir déi gréisste weltwäit Produzent insgesamt, all europäesch Länner zesummen. Mir sinn nach ëmmer de Weltchampion. Dat ass absolut eng Kaart, déi musse mer weider spillen. Mir däerfen dat net opginn u Konkurrenten aus Drëtt-Welt-Länner. Mir sinn, hu ganz gutt an och intelligent Léisungen, déi mer do kënnen ubidden, haaptsächlech an Europa selwer. Och an drëtt Länner selbstverständlech, mee mir mengen, den Haapteffort misst hei an Europa gemaach ginn. An et kann net esou sinn, datt ee wéi elo momentan iwwer 500 Milliounen Euro, dat ass jo Steiergelder, 500 Milliounen Euro hëlt an et mécht een, zerstéiert een d'Produktioun. Dat kann net sinn, dat. Ech mengen, domadder, do revoltéieren net nëmmen d'Wënzer, mee do revoltéieren och d'Konsumenten, d'Steierzueler. Mir brauchen also eng positiv Approche. An där Affär hei. Mer brauchen also schonn Ënnerstëtzungen, déi eis méi op de Maart hi begleeden. Dat wär eng ganz wichteg Approche. Stellt Iech vir, d'Kommissioun stellt fest, dass e Problem um Maart wier, an da seet se an engem zweete Moment, seet se, Mir ginn Iech 0,2 Prozent vun eisem Budget, fir Iech ze hëllefen. Dat ass, menge mir, de Geck mat de Wënzer gemaach. Esou kann dat net sinn. Dat ass praktesch eng Frechheet, ass dat, wann een dat esou duerstellt. Et huet een an enger Keess 1,3 Milliarde fir déi ganz Reform duerchzebréngen, 1,3 Milliarden pro Joer. Pro Joer. An da geet d'Kommissioun dohinner an da seet se, fir Iech an der Kommunikatioun ze hëllefen, do gi mer Iech 0,2 Prozent fir Europa. 3 Milliounen Euro. Fir déi 27 Länner. Fir déi 27 Länner. Dat ass net seriö Gëtt vun. Iwwregens, hunn ech gëscht héieren.